drwyddyn trwy, ac yn llewydd dy oleuni, gan ddim o'r faledd i mwy. Croeso i chi yma unwaith eto. Mae'n dda iawn cael eich cwmni chi, a dwi'n gobeithio bod chi'n profi daioni Duw yn ystod yr wythnos yma. Ydych chi'n berson trefnus o gwbl? Mae yna rai sydd fel y cymeriad hwnnw yng nghan y melynydd oedd yn gallu canu. Mae gen i gwpwrdd cornel yn llawn o lestri te, a dresel yn ei gegin a phopeth yn ei le. Mae o fel petai'n gwybod lle mae pob dim a mae'n gwybod be sy'n rhaid iddo fo i wneud. Mae fywyd o yn llawn trefn. A mae yna rai pobl felly. Rhaid i mi gyfadden at ydw i ddim felly. Mae'n aml y funud ola arnau'n cyflawni ryw orchwil neu yn ysgrifennu pregaeth yn darllen cofnodion rhyw bwyllgor cyn mynd iddo fo. Meddwl beth i wneud nesaf. Yn wir, dwi mor falch mod i wedi priodi Gwenan a Hithen gallu cadw dipyn o drefn arnau neu o'n i ddim lle fyswn i. Yr wythnos yma, fel dwi wedi sôn o'r blaen, dwi mewn cynhadledd. Pobl o bob rhan o'r byd yn y gynhadledd yma. A mae yna un cymeriad yno sy'n rhyfeddol o drefnus. Jim Cici ydy enw fo, Americanwr o dras Eidalaidd. Ac un o'r pethau hynod amdano fo ydy i fod o'n nai i Al Capone. Mi gafodd ei fagu mewn byd pur wahanol i'r rhan fwyaf ohono'n i byd y gangsters. Ond mi gafodd o droedigeth. Ac ers blynyddoedd bu'n weinidog yn Fresno, California. A mi gredai fod yr awdurdodau o'n byr ddiolchgar i fod o wedi troi o fyd y gangster. Oherwydd mae'n rhyfeddol o drefnus. Mae'n drefnydd effeithiol tu hwnt. Yn sicr gallen ni weld o'n rhedeg rhyw deyrnas o ddrwg gweithredwyr. Ond yn lle hynny, mae'n arwain eglwys a theithio i hyfforddi gweithwyr Cristnogol ar draws y byd. Ac un o'r ffyrdd mae'n gallu bod mor drefnus ydy fod yn gwneud rhestru. Mae'n berson sy'n gwneud rhestru am bob math o bethau. Sdim ots pa bwnc dych chi am drafod, pa faes yng ngwaith yr eglwys neu yn eich bywyd ysbrydol neu eich bywyd personol, mae ganddo fo restr ar ei chyfer hi. Llynedd oedd o'n cymryd sesiwn ar sut mae tyfu fel disgybl iach i'r arglwydd Iesu a roedd ganddo restr o 7 nodwedd. Eleni, o'n i'n gwrando arno fo'n sôn am baratoi'n calonau wrth fynd i bregethu. A mi oedd ganddo fo restr o 24 o bethau i ni holi'n hynny cyn mentro i'r pulpit. Yn aml mae'r restru fo yn gallu bod yn hawdd i'w cofio am ei bod nhw wedi seilio ar ryw air. Dyna chi i gyngor ar sut i gael diwrnod da. Have a great day. A mae'n cymryd y gair great yna. A pob un llythyren wedyn, mae'n cychwyn efo egg, greet the day with praise. Ar, report to the day with purpose. Engage the day with a plan. Analyse the day with perspective. Terminate the day with prayer. Ac wrth iddo fo egluro be mae hynny'n ei olygu. Dych chi'n gweld, wel ie, dyna chi, sut mae gallu mentro fewn i'r dydd a gwybod bod chi'n mynd i fedru gosod trefn ar y cyfan. Maen nhw'n gallu bod yn gymorth wrth i ni fewn tydyn nhw. Maen nhw'n gallu rhoi siap i waith ac amser. Ac ie, wrth gwrs, mae bywyd weithiau'n lluchio rhyw droion anisgwyl sy'n yn bwrw ni oddi ar yn hechel. Eto mae'r rhestru hyn yn gallu'n helpu ni i osgoi gwastraffu amser. Fel ydydes i, tydw i ddim y person mwyaf trefnus fi erioed. Tydw i ddim yn dda iawn am feddwl am restrau fel yma hyd yn oed. Ond wrth i mi fyw fy mywyd fel disgybl i'r arglwydd Iesu. Mae yna rai rhestrau wedi paratoi yn barod ar ynghyfer i. Yn y Beibl, mi ffeindiwch chi sawl rhestr sy'n gymorth wrth i ni ddilyn y gwaredwr. Enghraifft, pa ffrwyth ydyn ni eisiau i weld yn ein bywyd a pa ffrwyth fedrwn ni ofyn i Dduw am roi yn ein bywydau ni. Wel, trewch at lythyr Paul at y Galatiad ar 5 bennod. Ffrwyth yr ysbryd yw cariad, llawenydd, tangnefedd, goddefgarwch, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder,
Hunan ddisgyblaeth. Nid oes cyfraith yn erbyn rhinweddau fel y rhain. Ac wrth i chi weld y rhestr, da chi'n gallu meddwl am eich bywyd a da chi'n gallu gweddio. O, arglwydd, dwi'n bryn ar y llawenydd heddiw. Os gweld i fod yn dda, neu di roi'r llawenydd hwnnw sy'n tarddu o'r nef i mi. Sut dwi'n gallu meithrin y ffrwyth yma? Wel, mae Pedr yn rhoi cyngor i ni, yn ei ail-lythyr o. Dyma be mae o'n dweud, gnewch eich gorau glas i ychwanegu at eich ffydd rinwedd. Ac at rinwedd, wybodaeth. Ac at wybodaeth, hunan ddisgyblaeth. At hunan ddisgyblaeth, dyfal barhad. At dyfal barhad, dywioldeb. At dywioldeb brawdgarwch. Ac at frawdgarwch, ychwanegwch gariad. Wel, dyna chi rhywbeth i weithio arno fo, ynde? Rhestr a gallwch chi weithio arno fo yn eich bywyd. Sut fedra i gael y doethineb i wybod lle... Wel, be di'r llwybr cywir i mi i'w ddilyn? Be sy'n ddoeth i mi i wneud? Wel, mae Iagon deitho ni. Am y doethineb sydd ddod i uchod, mae hon yn y lle cyntaf yn byr, ac yn anheddychol, yn dirion, yn hawdd ymwneud â hi, yn llawn o drygaredd a'i ffrwythau Dionis, yn ddir agfarn ac yn ddir agryth. Ydy'r newyddion a drygioni'r byd n'ch blino a'ch digalon. Ydych chi'n ffeindio bod eich meddwl chi jyst yn mynd yn ddigalon wrth glywed am y pethau yma. Gwrandewch ar y cyngor gafodd Cristnogion Philippi. Beth bynnag sy'n wir, beth bynnag sy'n anrhydeddus, beth bynnag sy'n gyfiawn a ffyr, beth bynnag sydd yn hawdd gar a chanmoladwy, pob rhinwedd a phopeth yn heiddi clod, myfyriwch ar y pethau hyn. Yn lle bod pethau y byd yn llenwi'n meddwl ni a ni'n digaloni, bod ni'n troi a myfyrio ar y pethau yma. Glywodd Cristnogion Philippi y dylen nhw fod yn meddwl amdanyn nhw. I rywun fel fi, mae rhestrau hyn yn gymaint o help i osod persbectif. I fe helpu wrth i mi geisio dilyn y gwaredwr. A dwi'n siŵr os ewch chi chwilio'r Beibl, mi ffeindiwch chi fod yna ryw restr fach sy'n gallu ateb yr union angen sy'n ganddo chi heddiw. Un fydd yn fwy defnyddiol hyd yn oed na rhai Manau Al Capone yn meddwl amdanyn nhw. Gynwch chi ni weddio. Arglwydd yn Duw, da ni'n ddiolchgar dy fod ti'n yn galw ni i dy ddilyn di. A da ni'n ddiolchgar dy fod ti'n rhoi cyfarwyddyd i ni ynglyn â sut mae gwneud hynny. Da ni'n diolch o dad am wahanol restr Beibl, y gwynfydau o ddewn tad sydd yn restr mor ddefnyddiol, mor heriol ar y naill llaw ac eto mor gynorthwyol ar y llaw arall. A'r gwahanol restrau yma sydd ganddo ni. Helpa ni fod yn bobl sydd yn gallu gosod trefn ar yn bywydau trwy i ni fod yn dilyn y gwaredwr yn well. A da ni'n gwybod os bydd hynny'n digwydd yna mi gawn ni fywydau sydd yn ffrwythlon, ond hefyd mi fyddi di yn cael clod a gogoniant. Amen. Wel, diwrnod arall o flaen y cyfrifiadur yn y gynhadledd i mi. Do'n i'n be fydd eich diwrnod chi, ond gobeithio bydd hi'n diwrnod lle newch chi brofi daioni Duw. Have a great day, fel fydde Jim CC yn dweud. Cyfarwydd a'n rhaid i gerdded, hyd y llwybrau gerddoddydd. Dal fy ffydd o hyd i syllu, a'r sylweddau pyr a nef. Gwared fennaid rhag ymserchu, a deganau ystron wlad. Ond cryfhaf yn ymwneud am drifannau ti.